Czy ja zamówiłam najpiękniejszą spódnicę tego lata. Robimy mini haul zakupowy. To jest Shein aka Shein. Zamówiłam taką piękną bluzkę w jasno-różowym kolorze. Długość ma idealną i też jest super dopasowana. Myślę, że na pewno zostaje ze mną. Drugi top jest w kropki, czyli hit tego lata. Mega uroczy. Robią robotę te falbanki tutaj. Z tyłu ma dosyć odkryte plecy. Można ją jeszcze nosić w ten sposób, tak luźno zostawioną, ale ja myślę, że zaszyję sobie tutaj, żeby mi nic nie latało. I przechodzę od razu do trzeciej bluzki. Ta miała być moim faworytem, ale raczej nim nie będzie. Mimo że to jest XS, no jest jednak minimalnie za duża, więc raczej idzie do zwrotu. Nie przedłużając, przechodzę do zamówienia ze Stradivariusa. Myślę, że słowa są zbędne. Jest cudowna. Do pełnienia stylizacji wzięłam jeszcze balerinki. Można sobie ją zrobić też troszkę niżej, jeśli ktoś lubi. Teraz jak patrzę na całą stylizację, to zaczął mi się podobać ten top. A Wy koniecznie dajcie znać, która rzecz jest Waszym faworytem. Pa, pa!